5 trik buat wanita luluh tanpa bicara dan sentuhan. Brother, trik-trik berikut lo gak perlu berbicara dan gak perlu sentuh dia, tapi lo bermain dengan cara yang berbeda. Lo bermain dengan pikirannya. Wanita itu makhluk feminim yang bertindak dengan perasaan. Jadi lo harus masuk dan bermain dengan perasaannya. Biarkan dia berimajinasi liar dengan diri lo di dalam pikirannya. Berikut 5 trik buat dia luluh tanpa bicara dan sentuhan. 1. Penampilan rapi. Pakaian lo tidak harus mahal, yang penting rapi dan bersih. Pakaian yang lo gunakan sesuai dengan tempat. Misalnya, kalau lo ke acara pernikahan, gunakan kemeja, celana bahan, dan sepatu kulit. Jangan malah lo pakai sepatu futsal ke acara nikahan. Itu kelihatannya aneh banget dan tidak sesuai tempat. Rambut lo jangan amburadul bro, tidak masalah pendek atau panjang, intinya rapi dan bersih. 2. Wangi. Secara data, bila dibandingkan dengan pria, wanita lebih sensitif atau penciuman mereka lebih tajam. Jadi, jika lo ingin memikat wanita dalam diam, pastikan tubuh dan pakaian yang lo gunakan wangi. Caranya, lo mandi menggunakan sabun dan sampo. Dan yang paling penting, gosok gigi minimal 2 kali sehari. Pakai deodoran dan parfum. 3. Berjalan pelan tapi pasti dan badan tegap. Lo jalan jangan seperti maling yang dikejar warga bro, karena kesannya lo belum dewasa, lo tidak bisa mengendalikan diri, dan lo merupakan pria yang ceroboh. Lo jalannya pelan tapi pasti, tidak terburu-buru. Pandangan lo lurus ke depan, jangan tunduk ke bawah. Badan lo tegak, badan dibusungkan dan bahu dilebarin. Hal ini membuat lo masuk ke pikiran wanita, sehingga dia mengimajinasikan lo sebagai pria yang gagah dan dominan, yang masuk kategori pasangan ideal. 4. Duduk dengan bahu terbuka. Ketika lo duduk, pastikan bahu lo terbuka bro, supaya lo terlihat percaya diri, berani, dan kuat. Sebaliknya, jangan bungkuk dan jangan letakkan kedua tangan lo di antara kedua paha, karena ini membuat lo terlihat tidak percaya diri, penakut, dan lemah. 5. Jangan sering senyum atau tertawa. Senyum atau tertawalah pada saat-saat tertentu saja. Jangan dikit-dikit senyum, dikit-dikit tertawa. Kalaupun ada yang lucu, tertawa sewajarnya saja. Kenapa? Karena lo itu pria yang seharusnya full dengan energi maskulin. Kalau lo terlalu sering senyum atau tertawa, energi maskulin lo akan berkurang, bahkan hilang. Kalau energi maskulin lo berkurang, lo akan sulit membuat wanita luluh. Terlalu sering senyum juga bisa masuk ke kategori tidak bisa mengendalikan emosi. Dalam hal ini, emosi bahagia. Gue punya metode ampuh supaya lo mudah mengendalikan emosi dan tetap tenang dalam kesulitan. Berikut metodenya. Ketika lo nonton video lucu, cobalah latih dan tahan diri lo supaya tidak terpancing untuk tertawa. Dan ketika lo nonton film sedih, cobalah latih dan tahan diri lo supaya tidak terpancing untuk menangis. Kesimpulan, trik buat wanita luluh tanpa bicara dan sentuhan. 1. Penampilan rapi. Pakaian lo tidak harus mahal, yang penting rapi. Pakaian lo harus sesuai tempatnya. Jangan gunakan sepatu futsal ke acara pernikahan. 2. Wangi. Lo gunakan sabun, sampo, deodoran, parfum, dan gosok gigi 2 kali sehari. 3. Berjalan pelan tapi pasti dan badan tegap. Jalan pelan tapi pasti, tidak terburu-buru. Pandangan lurus ke depan dan badan tegap. 4. Duduk dengan bahu terbuka. Ketika lo duduk, pastikan bahu terbuka dan jangan bungkuk. 5. Jangan sering senyum atau tertawa. Senyum atau tertawalah pada saat-saat tertentu saja. Belajarlah untuk mengendalikan emosi lo. Jangan menjadi pria kebanyakan. Jika video ini bermanfaat, silakan di-subscribe untuk mendapatkan notifikasi video serupa.